sa du? Ska vi ta det en gång till? Ja, vi kan prova det. Ja, men jag tyckte inte att det var dåligt, men... Nej, det manglar ditt... Nå synger jeg i snakkefrekvens, altså la-la-la, kan gå opp litt for å doble på refrenget. Og legge på overpå. Overpå? Ja. Thank you. Ja. Thank you. Ja.